Azul fell-awen, sslam d aḥmayan anda ma tellam, Ḥamid Souri, awen-d-issawaḍ sslam syaki si Toulouse. Ass-agi uɣaleɣ-awen-d avec une nouvelle vidéo. Taki d sin imakaren, teṭṭef-iten la police, yiwen yuker aɛecciw, yiwen yuker 10 imelyaren si la banque. Ih mala, tiwi-ten en justice, iɛedda win yukren aɛecciw-nni, yeḥkem-as 10 snin n lḥebs, win yukren 10 imelyaren, yeḥkem-as ccher. Win yukren aɛecciw-nni, iɣaḍ-it lḥal, iruḥ ɣer ljuj, ini-as: "Ah, ya sidi ljuj, nekkini yukreɣ aɛecciw, tḥekmeḍ-iyi 10 snin n lḥebs, waki yukren 10 imelyaren, tḥekmeḍ-as ccher." Ini-as ljuj-nni: "D acu tɣileḍ ih mala, nekkini d asaɣur ad ččeɣ, neɣ amek?" Aniɣ-ak wagi d yiwen yesɛa taɣenǧawt ɣezzifet aṭas. Ma d-iqerreb ar lmakla, itett-iyi-s. Nnan-as lɣaci: "Ayɣer akka s tɣenǧawt am tin ad tettetteḍ ɣezzifet aṭas?" Ini-as: "Axaṭer ṭṭbib i d-yennan ilaq-ak ad tettabaɛdeḍ ɣef lmakla." Aniɣ-ak tagi d yiwet temɣart teḥbes-d aṭaksi. Yenna-yas: "Aniɣer akka truḥeḍ?" Tenna-yas: "Awer tawḍeḍ, argaz-iw ur yi-d-yenni ara aniɣer ad truḥeḍ, kečč ad yi-d-tiniḍ aniɣer ad truḥeḍ."